mending bikin sendiri lah. Nenek aku juga punya kebun kentang kok. Hehehe, siap dah bosku. Emang buatan nenek mah paling mantep dah. Apalagi kalau punya kebun kentang sendiri. Tapi buat kalian yang gak mau ngerepotin neneknya, yang masak di sini juga ada yang udah nenek-nenek kok, dan skillnya sudah terlatih sejak zaman bahula. Jadi nggak perlu diragukan lagi. Jangankan disuruh masak, disuruh lomba Agustusan kayak gini aja, tenaganya udah kayak bocil-bocil Roblox. Apalagi kalau buat kentang Mustafa si enak dan semedok gini doang mah, cetil bos. Hehehe, sambil merem juga bisa. Rasanya bakalan tetap seenak ini. Kalau nggak percaya kalian cobain aja. Dimakan pakai sambal, lalapan, dan nasi putih hangat kayak gini. Kalau nggak percaya cobain aja. Ada di Keranjang Kuning ya. Hehehe.